C-riðillinn á 15-16. Mati, ég, Ísborg, Hannesmáli, Halli, Eddi, Júli, Þorvaldur, Til og Björgvin, Einar og Finnur. Það er Július og Jónvaldur sem sjá þetta. Það segir náttúrulega fyrir öllu. Það er von. Hann á að vera, hann er svona. Það á að bóka. Ég gleymdi einu. Reglan í tvímenningu þannig að sá sem að byrja leikingar og byrja alla leikina í þeim leik og svo má skipta á milli leikja. Hver byrjar? Ok. Skunka sig í fyrsta leik. Svo lítið sem 40. Reyna það.
Good. Hvað er það? Segir Mats? Jú, það segir Mats. Svona. Það er óslega vel skrifað.
Nummer 40. Nummer 2. Ja. TJ.
Good man. Sex eða ekki bara? Ég held að það að taka það aftur. Nei, fyrir. Hver byrja leikina? Ég.
68. 68. 109.
Abierto en casa.
var 60,2. Besti leikur þeirra. Strax zo in binnenleggen. Ja.
Þykir matið inni hjá Máli hérna? Nei. Einar Lindberg. Hæ? Einar Lindberg. Þú byrjar að spila út Einar Hlyn? Já. Taka til spil. Taka það.
Allo solo vuoto. Fyrtiotre ramar. 98. Thank you.
Hjartafús 60, 70.
Setti og hjá hinu. Hver byrjar ykkur? Þú síðast fyrir það ekki.
Debe terminar.
Alexu Fríður hann. Þeir eru talandi vandræða að þeir verða lengi. Það er í 8 leik. Július á móti Hlín og Einar. Móti Július og Einar. Er það leik? Náðu sér ekki góð skrif. Skemmtilegt. Hverju byrja á liðana? Linur og Jónatan, Linur. Gangi ykkur vel. Takk sem leiðis.
Good.
Það er lítið þess að ég bara 3-2 líka. Ég að skrifa hann. Hvað er það? Ásinn á að skrifa, Matti og Davíð að skrifa. Þetta er líka mjög flottar fíla. Kemper. Hrakkinn.
problema. Já. Cero.
Ferska skrifara. Þrír, tveir. 14. Vítor Alex, já, 15. Það er að fara að spila hér. Finnur og Einars. Þetta er mæti. Þeir eru hér, já. Þetta er koma á. Þetta er bara alveg nýjaft. Er það þá ekki hinn eða er það aftur? Ég veit ekki hvað hann ekki. Aftur. Við kennum alltaf aftur á það. Frá sömur. Já. Yes. Björgvin. Björgvin byrjar. Hlynur. Ítaðis. Lagt á þessu. Já. Nú þetta bara. Ok.
Já, sorry. Já. Hreinsa þetta út. Hreinsa þetta út og tilbaka. Já, ég sé. Hvað var hérna? 89. Já, ég setti missok. Já, ég sé. Já. Fókus. Ruggla þegar hún kom í 40 sko.
Eyes now.
Frekar 13. Já, bless. Bara exa hratt og geta. Setjast aðeins.
Það er vandamál. Kannski góður bít og Alex. Þeir líka í annars. Besta böðin á Íslandi. Nei. Það er ekki. Skólabúli betra. Blúmabúli betra. Jarðböðin er vestur. Það er í mínum. Með á 20. Eftir 2005 þá breytist það. Valdi sexin, 80 af 6. Því svona auðvist besta sem hvað ekki alltaf sem við rosa. Nei, ég veit hvað sem öll 6. Það er 3 tíumur í val. 2 í einn tíumur. Sem að þú gerðir af þessum 6, þá færðu mest. Það gæti svona lent í úr. Já. En þú velur ekki allt aftast, þú velur bara einu. Ég er að fara annars. Af hverju? Ekki halda ég. Síðan er ég ennski mokkar. Við erum reynda bara í íþróttum.
Ég er búin að láta okkur. Ég var að kukka er búin að sko. Það var Ég er að gera það. Ég græði mig. Fyrsta bíla þarf að fara til 20. Önnur bíla þarf að reyna að fara í búlið. Ef ég hitti í svona, þá fyrir ég doppel 18. Ef ég hitti svona, doppel 10. Sem ég hitti, þá er ég doppel. Það er ekki nóg að vera góður bara í 3 mínútum. Nei. Það er svona. Ef maður þarf að vera bestur, þá er það ekki. Þá er ég líka að með í 62 múlum. Alltaf svona saman. Allt svona saman. Ekki, ég er bara að reyna að hitta bólið, bara til að ráða á dómur.
Við getum nú mæst svo. Og 20, 2 og 99. Það er ekki hann. Horfðu á þetta. Við erum hérna eftir skápnum. Þið langar að skrifa stað? Nei, ég held að þeir eru sem er dottnir úr eru bara skrifa. Já, ok. Jæja, við skulum fara að hefja útsláttið í Íslandsmótinu hjá okkur hérna. Í karlaflokki fyrir það spilum við á 4 spjöldum, fyrri helminginn og seinni helminginn á 4 spjöldum.
Svona 16 manna úrslitin. Áskarði. Smá hljóð. Spennandi 16. Það Andri og Pétur Lúðvík. Móti Árni Gísla og Veigar Valdsdóttir. Monni Hraundísi á hálfleik. Á stöðu 15 það Lukas og Sebastian, Hadda og Edgar Keri Ketchup. Einar Helgi spilar hálfleik. 14, Matti og ég, Ægir og Gunndór. Og Hlynur spilar það stöðu 14. Og svo stöðu 13 Garðar og Sigurður Þórissyni, Valþór og Ágústur. Og Einar Gíslason skrifar hálfleik. Og svo fara hinn leikir bara í gang þegar þeir eru búnir og þeir sem að tapa liðin fara að skrifa næsta leik á samspjaldi. Og þetta besta 7, allir fram í undanúrslit, fram í 10 og svo hættum við í final. Konurnar. Það spila á báðum stöðunum í einu, skrifa í verkefni. Þannig að það byrja að Kastra, Dóra Veitla, Sunna Aðina, Óluf og Pála. Þannig að það bara nýja ykkur. Og svo efrunámið á spjallum sem byrjar á það. Það má bara fara hægt að standa við þetta. Það má ekki bara útfæða þér. Pétur byrjaði okkur. Og Árni. Árni byrjaði. Já.
16 meter. Ja, då tolkar vi. Då tolkar vi.
36 skrifir. 6 skrifir.
Får se hverju byrja.
96.
Jú.
Joo.
Sá fyrsta legginn heim. Easy með 80 meira.
Getur byrjað okkur.
What? Come on. P. Come on!